Hai guys, Assalamualaikum. Ikuti petualangan kita bertiga ya. Jangan lupa klik Subscribe, like, share, enjoy. enjoy. Assalamualaikum, ketemu lagi. Hari ini hari Sabtu. Kita mau camping ke daerah Bogor. Ini masih pagi ya. Masih sekitar jam berapa nih? Jam 5 tadi dari rumah. Nah, sekarang masih jam 5.47. Kita udah ada di Jalan Ciputat Parung. Jadi nanti kita lewatnya Parung ya. Bogor kita nggak lewat Tol Jor karena ini lokasinya di Penjolaya, lebih dekat ke sini. Alhamdulillah kondisi jalannya masih lancar. Biasanya tuh macetnya di sekitar Pasar Parung, tapi karena kayaknya masih pagi jadi masih oke, masih lancar. Kemungkinan sampai sekitar 2 jam ya. Kita ikutin terus ya. Jauh mata kita memandang. Kondisi jalannya bagus ya. Ya ada berlubang sedikit lah, masih wajar, masih bisa dilewatin. Tapi nggak tahu nanti kalau udah sampai mendekati tempat. Masih beraspalnya aman lah. 37 menit lagi. Kita ada di mana ini? Taman Sari atau ambil yang apa ya? Ambil yang Taman Sari. Dulu ke kiri tapi langsung ke kanan. Ambil yang ke Kiri dulu. di depan ke kanan. Kanan. Kalau boleh pakai itu harus pakai jari. Tuh ada tulisan ini nih ya. New Ciputri. Nah, mana Kelewatan dong. kelewatan dong. Udah tahu ada jalan tunjuknya ke kanan, dia lurus aja. Iya. Nih tuh ya, tuh. New Ciputri, belok ke sana ya, kita belok. Nah, mulai ada jalan. Ya, mulai di sini jalanan enggak, ya masih oke sih, bisa dilalui lah ini mah ya. Kita Cuman nggak aspal lagi aja. aspal lah ini, cuma aspalnya rusak. Iya, rusak sedikit. Kenapa? Kelihatan ya kabutnya. Tuh, ada di situ dan ini udaranya udah berasa banget dingin. Oh, nggak sabar mau sampai tempatnya kayak apa. Tutup itu meja. Jangan kena kaca di belakang. Nggak aspal, batu-batu, tapi ya, oke lah. Kita pernah yang lebih dari ini. Yang lebih nggak enak kok. Ciputri Camping. Scan. Abang pengen banget main skate sekarang dia. Kita lihat dulu. Kita udah pernah ke situ enggak? Ini Belum baik. pernah, baru ini nak. Baru pertama kali. Pagi melewat. Boleh. Ada kartu vaksin atau aplikasi Peduli Lindungi? Ada. Udah. Bentar. Camping. Tiket per orangnya 65.000. Iya. Untuk kendaraan 60.000. Iya. Di mana ya? Yang di bawah 5 tahun ada? Ada Ada. satu. Ada satu. Iya. Berarti dihitung 4 ya? Iya. Boleh kalau dihitung Dua. nggak apa-apa. Saya menerima dengan ikhlas.
320.000. Saya terserah mbaknya aja kalau dihitung dua lah. Banyak yang camping nggak mbak? Kenapa? Banyak yang camping nggak? Untuk jam Hari ini belum ya? Biasanya hari Sabtu ya? sorenya. Oh, enak maaf sore. Maaf, yang ngutip ya. Nggak apa-apa, nggak usah. Bentar ya, Pak. Iya, 320 ya. Nah, bayarnya segitu. Tuh. Punya apa? Kartu vaksin ya? Tadi ditanyain kartu vaksin. Tuh. Kita kena bayarnya Udah, 4 kayak orang. kereta. Udah dikelola bener kan ini? Tuh. Betul di situ. Nah, ini camping groundnya, ini parkirannya. Tuh mau diriin tenda di situ juga boleh. Kalau nggak mau males, kalau males angkat-angkat ya di sini nih, depan sini. Oh iya, ada cuma Ini kalau sih data. berdua itu nggak ada penerangan. Oh, nggak ada listrik, nggak ada listrik juga itu. Kita sini gini aja, sekarang sini aja kalau kita sini ada, udah ada lampunya. Jadi kalau misalkan di atas juga kita bisa naiknya ya atau Si data dulu di sini. dari atas juga bisa turun ke bawah. Itu juga di bawah juga ada. Pintu masuk. Oh ya udah kalau gitu. Oh, tapi yang daerah-daerah sini ya. Di bawah juga bisa di situ juga. Mbak. Tuh parkiran di situ. Udah pada tidur. Iya. Kayak anak-anak muda di anak muda. Ada juga yang camp di atas di Pasir Manggis. Iya pastinya ini kan berisik kan. Jadi lokasi campnya tuh banyak. Ini parkiran. Nah, bisa camping di sini juga. Ini udah ada yang camping di situ tuh. Ada yang camping di situ. Nih. Buat yang bawa hemok, aman banget ini, hemok bisa dipakai. Nah, ini ada ayunan juga. Mau di dalam sana? Yuk kita lihat ya. Ini bagus ya. Udah apa ya? Ini jalannya juga enak, bersih. Sudah tertata dengan baik. Ini camping groundnya nih. Itu tadi kan pintu masuk ya. Nah, ini musola. Di sini camping ground lagi ya, Bang. Tuh, lumayan kalau nggak jauh sih jalannya, Bang. Karena jalannya enak juga nih, ada saung-saung. Enaknya tuh ada dibentuk gitu, Mas. Mm-mm. Tingkat kotor gitu kan. Jadi nggak ada lintah ya, Bang. Itu yang paling Nah, penting sih. tuh. Nih, ini musola. Ini juga bisa buat camping, dan itu toiletnya. Musola. Kita lihat musolanya ya. Musolanya dikunci sih. Bersih tuh, ada musola tuh. Bersih. Ini di asal di Siapa mau lihat toilet? Nih, tuh, luas banget sih, ini luas banget. Nah, ini adalah toiletnya. Ada 3 toilet perempuan dan 3 toilet laki-laki. Nah, ini cuci piringnya bisa di sini dan di situ ya. Tuh, di situ. Toiletnya bersih ya, ini bersih. Wangi juga abis disikatin. Nih, meskipun berbilik-bilik kayaknya kelihatan gitu ya. Tuh. Tapi ini nggak tembus pandang kok, karena di belakangnya itu jurang. Bersih ya. Ini ada lampunya juga di toilet. Tuh, terus cuci piringnya aman sambil berdiri. Udah disiapin juga. Nih, airnya dia dingin banget. Gitu. Ya, terus yuk kita ke tempat camping. Nih. Pipis aja. Selamat datang di New Ciputri Camping Ground. Hai, Abas. Hai, Di mana? di camping. Sini lihat sini dong. Camping di mana? Camping di jauh. Di jauh. Sama siapa? Sama papa, sama kakak, sama
ibu sama ayah sama dedek. Kokong juga nanti aja, nanti ada kokong. Ada Kokong, ada Uti. Ngapain sih? Sama mamu. Iya. Iya, sama mamu. Adalah morning person. Iya. Cuma bisa paling pagi cuma pada booking. Iya. Di mana jadinya? Ya, oke, kita jadi memutuskan untuk di sini. Jangan di situ ah, terlalu dekat dengan jalanan. Sini ya. Sini nih ya. Turunin mobil dulu ya, biar nggak terlalu jauh ngangkatnya, nanti Oh, masuk iya. lagi. Tanya coba, Mas saya boleh nggak ke situ? Sini aja nih rata nih. 2 tenda kan? Campingnya di dalam situ. Nah, awas nak. Kita nurunin barang dulu. Jadi tadi itu keluar dulu untuk nurunin barang-barang di sini supaya lebih dekat. Gitu. Hai. Jadi kalian bisa minta begitu aja supaya nggak terlalu jauh. Lanjut. Ya, oke. Turunin barang ke situ ya. Alhamdulillah tendanya sudah berdiri, hemok juga. Kita istirahat dulu karena habis ini kita mau jalan-jalan ke curug yang terdekat dari sini. Katanya sih cuma sekitar 5 menit. Ya. Kita mau ke curug Tinggalan rombongan guys. gara-gara tasnya nih. Tuh, kayak gini tuh. Tuh bisa camping juga di bawah. Bisa. Jadi ini camping ground kita di sini. Terus turun ke bawah. Situ ada lagi. Ya, Bang. Nih kita mau ke curug yang pertama, yang paling deket. Katanya sih cuman 10 menit jalannya. Nih. Namanya Curug Goong. Oh, jauh banget ya. Terus aja lurus ikutin jalan. Ada petunjuk arahnya. Ini camping ground juga. Yang lewatin kalau yang itu apa itu? Kalau yang lewatin jembatan Ciputri. Jauh. Oh. Jauh tapi. Oh. Kalau kita ini yang paling deket ya. Oke, makasih Pak. Jadi kita yang paling. Iya tadi udah ditinggal rombongan. Untuk nanya. Iya Bang. Ya jangan-jangan ayah salah nih. Kok ayah nggak ada? Jalan. Jangan deh. Apel kamu. Sekian dulu video kali ini dari Camp Ciputri Tenjolaya Bogor. Kita udah nyala api unggun dan sudah makan malam. Ini lagi makan malam. Sampai ketemu lagi besok. Besok kita mau ke Curug Padalarang yang ada di area ini juga. Jadi nonton lagi ya nanti. Sampai ketemu lagi dan assalamualaikum. Terima kasih sudah menonton.